Awor a sali miles y miles di testament firma. Anto nos a check na registro di testament na Curaçao, a duna un papel cu no tin ningun testament registra. Prome cu tur cos, ami ta abogado cu ta representa e heredero legal di e cas aki, cual ta señora Iris del Rosillo Castro Borjas. Mi tin aki un testamento original y tambe mi tin un verklaring van erfrecht di notario Rodriguez, cu ta indica cu mi cliente ta e unico heredero di e cas aki. Loke ta pasando ta lo siguiente, Mark. Asina cu un aña pasa, e ultimo persona cu ta heredero total di e cas, señor Erasmo Castro, a fayece. Señor Castro ta casa cu señora Esther Cecilia, ya, y berdad ta cu e cas ta di señora Esther Cecilia, of Cecilia Esther Castro. Pero ora cu señora Cecilia Esther Castro a muri, nan no tin yiu, anto el a laga e cas completamente pa señor Erasmo Antonio Castro Borja. Esey ta su casa. Su casa, na momento, el a bira doño di cas, den sentido cu mitar di cas ya ta di pa medio di matrimonio y otro mitar paso cu su casa a lag'e via testamento p'e. Anto, señor Castro, na su momento, despues cu el a fayece na Colombia, el a laga un testamento atras y e testamento el a nombra como unico heredero señora Iris del Rosario Castro García. Anto, e señora ey ta mi cliente. Loke ta pasando aki ta cu un aña pasa, señor Rubén Sierra tabata sa bon cla di ken e cas ta y cu e in ieder geval no ta heredero di ningun manera di e cas aki. Mi kier bisa enfaticamente cu señor Rubén Sierra y su famia no tin ningun derecho ni titulo pa ta den e cas aki. Loke a pasa e tempo ey ta cu nan a bay over na corta awa, corta coriente, y esnan si, cu ta familiar di señora Iris, ya, y pa asina ey core cu nan federanan, pa asina ey nan por apodera di e cas. Pakico mi ta bisa cu nan no tin derecho ni titulo, nan so por ta no ta doño, pero por ta tin un convenio di huur, por ehempel, ya. Pero kico a pasa cu nan, e manera cu nan a bay Colombia, bay na un hospital, busca un acta di hospital y dan cu ta bisa cu meneer aki a muri, anto cu esey el a drenta na web, ya, esey el a drenta na Elmar, asina ey tambe el a drenta na censo, pa logra haya su nomber poni na censo y nada, pa asina haya awa, pa asina haya coriente. Wel, mas si tur e caminata na ey pa mi cliente, y esey a conduci en berdad e problema cu nan a corta su awa, pasobra loke web a bisa e ta simpel. Mustra mi cu bo ta doño di cas, of mustra mi si bo tin un titulo pa bo ta den cas. Y esey no por logra haya. Ta berdad cu el a acerca diferente hende, supuesto abogadonan, caminda cu ami, e unico cu mi ta reconoce e ultimo abogado cu ta señor Mohamed DJ, e prome nan, mi no kier duna un papel pa nada di mundo, pasobra e tipo di abogado ey, nan no ta registra na orde van advocaten riba tableau, y por lo tanto, si ora nan haci nan cos tan straño, cu a pasa caba den pasado, ya, ami no por recuri na un raad van toezicht. Mi tin di bay ora bay bringa un caso na Hof van Justitie. Mescos cu cualkier otro burger, anto Dios aki tempo mi ta keda cla cu esaki. Dus mi no ta kier deal cu esey, e persona ey. Despues Mr. Mohamed a acerca mi, pero ami mes no ta kier, ni mi clientenan, sigur sigur, vooral mi clientenan, no ta kier a entrega un acta di testamento na famia sea pa via cu nos sa cu gewoon weg ta wordo manipula den un cierto momento nan ta bay zorg pa asina ey nan haya via e manera ey awa. Si nan por haya awa di otro manera, dan nan derecho, nan mas nan mi ta comprende e aspecto di awa ta humanitario, tur esey, pero di mi parti y di mi cliente, di mi cliente heredero legal, no ta bay ningun sosten. Nos, loke nos kier ta pa nan desaloha e lugar lo mas lihe posibel, pasobra nan ta sin derecho y sin titulo y nan. Y es mas, te hasta tin dos apartamento na e lugar ey, nan ta wordo gehuurd. Mi ta sigur di esei, pasobra mi tin e nòmbernan di e hendenan ku ta hür einanan, ya, i e plaka ei, ni sikiera esei, e desensia ei tin pa bisa, wèl, oke, mi ta manda e plaka ei pa e hendenan, pa e heredero legal. E no tin ningun akta, nada ku e por demostrá kuné ku e ta heredero. E no tin, ya. I, bon, e e testamento aki. Al final de la cuenta e lo bai hayele, pasobra mi ta seriamente, mi ta mi ta trahando caba riba dje, riba un peticion pa mi bai pa corte pa mi desaloha nan. Y ta logico cu ora mi bai pidi esey, lo mi tin di pone e acta, e testamento ey den e stukennan cu mi ta manda corte. Y esey lo bai sucede, anto ya, e ora ey, mirando cu ya awor aki mi a pone mi parti den publicidad, mirando cu e stuk aki ta bai corte, mi no ta kere cu lo por ta bai tin un trampa haci a base di e documento aki. Ku lo por stroba un ke otro pa ku mi klientenan. E proseder mes ku bo ta menshoná di usa un akta na Colombia ta algu ku bo ta konsiderá tambe algu ku a susedé sierto irregularidatnan, kisas asta algu penal di falsifikashon di sierto dokumentonan? Mi ta kere, mi ta kere ku loke ku a pasa ta ku e kabayero ki tabata hopi bibu el a kore bai hospital, el a buska un akta ayaná, anto el a presentá ku supuestamente meneer ki lo a muri. Y cu e no tin niun hende ta biba na Aruba, e no tin niun hende na Aruba, anto cu e ta manera ta bay cuida pa cu e loke cu a keda akinanan. Ya, mi ta kere cu esey la hunga, pero ora cu el a bay censo of otro instancianan manera web ke eseynan, nan a dicidi di considerele, mi ta kere, mi ta kere nan a dicidi di considerele en bista, en espera cu e lo bin cu e documentonan mas. Mas ofisial, ya, ku ta indiká ku bèrdat e ta doño, bèrdat e tin algu di hasi, òf bèrdat e lo por tin un un huurovereenkomst, whatever. Pero e no a presentá eseinan nunka mas. Anto esei ta loke a pasa. Ora ku nos a bai a hasi investigashon i ora ku nos a presentá nos kosnan na web, web a bisa, wèl, mi tin di konfrontá e manera kinanan ku ku un ke otro i puntra el, ya, unda su dokumentonan ta ku ta dun'el e derecho pa ta den e kas. I esei no por a presentá. Konsekuentemente el a haña un siman. Un siman i tempu el a haña pa pa regla esei, e no por a regl'el, ya, anto konsekuentemente nan a kòrta su awa. Mi no ta kere ku web a aktua fuera di lei den e kaso aki. Kisas e señor ta bisa ya ta inhumano pa laga hendenan keda sin awa, pero esei ta konsekuensianan di no aktua komo korektamente den e sorto di situashonnan aki.